kochani, dzisiaj mam przyjemność zaprosić Was na bardzo prosty, ale bardzo efektowny makijaż świąteczny z klasycznymi czerwonymi ustami, a oczy pomalowałam za pomocą palety Zoivy, także jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż, zostańcie ze mną. Wszystkie produkty, których użyłam, znajdziecie oczywiście pod filmem. I na oczy nakładam bazę w postaci Color Tattoo z Maybelline w tym takim jasnym, beżowym odcieniu. Dzięki temu będzie lepiej widać pigment i też cienie dłużej utrzymają się na oku. No i paleta z Zoivy Coco Blend. Przepiękna! I najpierw w załamanie powieki nakładam ten jasny, matowy, brązowy cień, żeby powieka byłaby taka bardziej trójwymiarowa. Pędzelkiem do blendowania w tej z powrotem, w tej z powrotem. A następnie pędzelkiem Zoivy i tym ciemniejszym cieniem jeszcze bardziej zarysuję kąt oka, żeby oko było takie bardziej kocie i wyciągnięte. I blendujemy czystym pędzelkiem, albo też tym, którym nakładałyśmy ten cień jaśniejszy. I znowu dokładam koloru. I znowu rozcieram czystym pędzelkiem. I teraz na ruchomą powiekę nałożę złoty, przepiękny, mieniący się cień. I znowu blenduję czystym pędzelkiem, żeby wszystkie cienie się ze sobą połączyły i żeby pozbyć się ostrych linii. I ze słynnej paletki Jaclyn Hill nałożę jeszcze tego złotego rozświetlacza, żeby jeszcze dodatkowo rozświetlić powiekę. I będę nakładała ten cień na mokro. Pędzel i cień zwilżyłam Fix Plusem z MACa. I mój ulubiony eyeliner z L'Oreala, Duo Precision. Delikatna kreseczka, też żeby wyciągnąć oko. I ponieważ obecnie nie mam fluidu, który byłby w kolorze mojej skóry, zmieszam dwa kolory, L'Oreal i Max Factor. L'Oreal jaśniejszy i Max Factor trochę ciemniejszy. I najpierw na twarz nakładam ten jaśniejszy, żeby potem przyciemnić go nieco Max Factorem. Pod oczy mój ostatnio ulubiony korektor z Bourjois Radiance Reveal. Bardzo fajnie zakrywa cienie pod oczami i też przepięknie rozświetla twarz, więc nakładam go pod oczami, na brodę i też dookoła nosa, żeby zakryć wszystkie zaczerwienienia. I puder z Kiko, też ostatnio ulubieniec. I znowu wracamy do paletki Jaclyn Hill. Za pomocą tego brązowego pudru będę podkreślać kości policzkowe i troszkę się jeszcze brązowić. A na policzki nałożę ten brzoskwiniowy, pięknie mieniący się róż. No i gwiazda dla maksymalnego rozświetlenia, Champagne Pop, przepiękny brzoskwiniowo-złoty rozświetlacz. I pod oko nakładam ten najciemniejszy cień, który nakładałam na oko. I jeszcze w kąciki rozświetlacz.
tusz od Giorgio Armani, zawsze na dolne i na górne rzęsy. I sztuczne rzęsy, moje ulubione od Ardell, Demi Wispies. Nałożyłam klej i odczekuję 20 sekund, zanim nałożę je na oko. Na brwi nałożę pomadę z Inglota w kolorze 11. I trochę wyczesuję kolor, żeby nie był zbyt intensywny. Usta pokrywam fluidem, a następnie odrobinką pudru, żeby szminka się lepiej trzymała. Obrysowuję czerwoną konturówką od Isadora. I nakładam słynną Ruby Woo z MAC-a. Włosy do bani, także lecę nakręcić. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Dajcie znać, czy taka propozycja na święta Wam przypadła do gustu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam wszystkim cudownych, rodzinnych, radosnych świąt. No i do zobaczenia w nowym roku. Pa!